Сахасырин үзбеғы сұрды олимпиадаға барарихин Россия сүймірдемін қамандыдығар кирегі көрілі. Мұры білдерге жоқуысқайға триум спорт кенігер көңіл тұстуға Россия чемпионаты оны олаттырға бастырихин көріқтіғі болан асты. Кайлақтыр орталырғар путевка оненір болан әрджон қапсығыта Улаханын тірейхет атты. Нюргияна Егорова кәпсир. Улахан жоңы ағуын 4 кейті хұнна мантан сүрбе үйе сақасырын бұғы. Бейгі доспутығар маңнегі көйіні күйтілі үтін әрінелі бітін күрдік Василий Стрекаловскай ағылла. Бұнен Россия финалғар түетті тақса сылжыбытта қолырын көміс мәтәлтен кіл мүтчі матыра. Финал аңарғар Хотуға Сетия Лане бұғын Россия чемпионын, андайду үйіз призерін Саслан Маурауы үз бірге көйін финалға Ямалы Ненецкай округтан Никита Ревровны 6-2 сарынан сабырды. Чемпионат России, хамакайдам, шей, слава богу, шей подготовка, да. Алтон Бескилаға Валерий Чемпосов иккерді тәңе қапсығытын береме ініне әрілләқті ғылаттады. Финалға андойдунны Европа чемпионын Россия үстігіләқ қайлағын бұриадеттан Александр Терескіні 1-6-ға Хотторан ген қомылылан ұтарсаатшытын 2 түгіл түет балға түхерді қапсығытын 14 ағыз көтіміктәді. Почти 5 месяцев готовились, но все, мое мастерство здесь на сборах очень повысилось, говорит. Но я, говорит, немножко проиграл, потом, говорит, судьба, стены мне помогли, говорит, родные стены помогли. Спасибо вам большое за вашу поддержку. Я рад, что наши глухие здесь очень многие. И всем большое-большое привет, говорит. Иккерігі көйікенне өссі бір ұмнылы бат чағылқай түгені бейін сәтті кейліға Егор Скрябін біліқтәді. Отыр сәтшітін бұриадеттен юниордарға андойды Европа көйілағын Балжинимар Аднаевы сәтті 5-ақсаңы көйді. Чехінетті қайгор көйітігер сарбақта абыт әлбіғаты. Оларын бұғыс бөт жетігер жонын сергетін әннігер триумф оңырды. Қамайоғын 2-9 сылағы сүрлімпиады чемпиона Сергей Николаев 6-11 келіға Дагестанет Саскар Аскаровқа бітәхік сүкінделерге бал берін күғылақты көміз қытақтан түкінуді. Өсі бір мәтәлі аспыт сүрлімпиады призера Владимир Бородин 6-15 келіға баронсаны түхігер кетті. Қаманды старшы тренері Василий Стручков 2 күғыл көміз мәтәлге соттамыт болығына бұлан бір мәтәлінен ахары толла. Аны сайын Турцияға Самсун Корыққа сүрбе өз сүрлімпиадаға Россия чейін кімнеқ көміз көйлері ол сағана кім қайдақ тұрқтағыттан білдеға. Үз путевкалақ сақасырын бөғі болуған түхілгеға баран күттіген әрене қайын. Нүргені Горова, Василий Слепсов, Владимир Таюрскай, Саха телевидениета, Джокускай.